א גוט מארגן, זונטאג פרשת במדבר. ס'הייבט זיך אן א נייע חומש, יעדער ברענגט א נייע א נייעם סדר, פרשת במדבר. ס'קומט שוין אריין דעם זומער האפנטליך, די וועטער איז נאך אלץ נישט געהעריג decided, די וועטער לויפט אהין און צוריק, ס'איז אזוי ווי ס'וואקלט זיך נאך. יעצט קומען זיי שוין ארויף מיט א נייעם וויירוס, היינט א וויירוס, נעכטן א וויירוס, מארגן א וויירוס, תשובה העלפט אייביג. און די היינט א וויירוס ווייס איך נישט וואס דאס איז, ווייל די עולם האט אויפגעהערט צו גלייבן, פארשטייסט? יא, הייסט, פרוביר יעצט צו הייסן די עולם זאל זיך אוועקדרייען זעקס פיס איינער פונעם צווייטן, און יא, אויפ pick ן פרי פעקלעך עסן, דאס קען נאך ארבעטן, נישט גיין אין חדר קען אויך אפשר ארבעטן, but ארויפלייגן masks אויפן פנים, נע, I don't believe מענטשן וועלן עס קויפן. Anyways, די אייבערשטער זאל אלע שומר ומציל זיין, און ס'זאל נאר זיין נאר גוטע זאכן. יעצט, מ'האט מיך פאריגע וואך געזאגט אז דאס אז איך האב אנגעהויבן צו אריינווארפן ביין די סחורה אריינווארפן צווישן די תורות דא און דארטן, האט אויפגעטון אסאך, ווייל מענטשן זאגן זיך אז כ'זאל זאגן די אמת, כ'האב קיינמאל נישט אנגעקומען אזוי ווייט, כ'האב געטראכט נאך נאך אביסל הער נאך אביסל, כ'הער די משנה, אה כ'הער אה זייער אינטערעסאנט, כ'הער אביסל די גמרא, כ'הער אה נאך זוהר, כ'בין קיינמאל נישט אנגעקומען צום זוהר, כ'האב געהערט די רעדסט וועגן דעם זוהר, אנדערע האבן מיך געזאגט זיי האבן געהערט אין אנדערע אנדערע podcast מיט קול מבשר האב איך גערעדט וועגן די זוהר, זאגט מען לאמיך הערן, זיי האבן עס אנגעהויבן צו הערן און זיי האבן זייער הנאה געהאט. So, מיר גייען ווייטער פארזעצן מיט די זאכן, מען גייט נישט יעצט צו לאנג מסביר זיין מיט די הקדמה, די הקדמה וועט זיין מוקדם צווישן דעם גאנצן עולם, צו זיין מער בין הבריות. So עס גייען מיר אנהייבן יעצט פרשת במדבר, זונטאג פרשת במדבר, און עטס וועט זען דא, נביא גייט מען רעדן הושע, הושע בן בארי, און נאכדעם ביים ביים נביא כתובים וועט מען רעדן פארוואס פארוואס אמאל איז בעסער אז מען בעט, געב מיך נישט צופיל עשירות אויך נישט, דארף נישט די דאגות אויך נישט, און נאכדעם איז דא אמאל זאכן פארוואס מען, לאמיר זען וואס נאך גייט דא פאר דא, נישט קיין לאנגע זאך היינט, משנה איז נאר אכט משנות. די גמרא איז א זייער אינטערעסאנטע זאך ווי אזוי מען באגריסט זיך מיט א קעניג, און אזוי וועט מען זען פארוואס מען זאגט קיין עין הרע. שוין אמאל געזען דאס? בלי עין הרע בלי עין הרע קלאפ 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 אויפן קאפ קיין עין הרע קיין עין הרע, געבענטשט זאל ער זיין, די אלע זאכן וואס פשט מען זאגט די אלע זאכן. און נאכדעם וועסטו זען אין די רמב ם וועסטו זען ווען מען דאווענט ווי לאנג מען דאווענט ווען זאל מען זאגן, האסט עפעס א עקסטערע בקשה ווען זאלסטו עס זאגן, אין די מוסר לערנט מען נאך א שטיקל זוהר בלשון הקודש, און מען רעדט וועגן וועגן eternity. Okay, יעצט איז די גאנצע זאך. כ'האב געענדיגט די גאנצע חק יעצט. יעצט גיימיר גיין אביסל אינעווייניג, און צו מיר זעהן. ס'הייבט זיך אן די פרשה, by the way, איך באקום אסאך feedback צוריק און איך דארף עס ווען אלעס ארויסדרוקן, אלעס אראפליינען פון יעדן איינעם. אבער למשל די הקדמה אין איינע פון די זוהר'ס פאריגע וואך, ווען איז עס געווען? מיר האבן גערעדט וועגן די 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 different נעמען אז ס'איז נישטא קיין נאך געטער ס'איז איין גאט. דינסטאג מיטוואך כ'ווייס איינער זאגט מיך דאס איז געווען ממש זיין eye opener דאס איז געווען זיין יסוד אלעס צו פארשטיין ער האט געווען אייביג צומישט אייביג וואס מיינט דאס וואס מיינט יענץ אה, מען דארף בעטן די מידת הרחמים, מען דארף יעצט מידת די, וואס הייסט, okay, ס'sound almost ווי די אלע אפגעטער פון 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 אינדיע. און מען רעדט וועגן דעם, האב איך אויך מיך אויך reach out האט מיך ר' דניאל פריש'ס אייניקל וועגן די מעשה וואס איך פארציילט וועגן דעם אז ער האט אינזין געהאט דעם אייבערשטנ'ס נאמען און יענער האט נישט געוואלט אים העלפן, האט ער clarified די גאנצע story געהערט פונקטליך פון זיין טאטן וואס ער איז געווען די בעל הסיפור. און ס'איז נישט געווען אין אינדיע, ס'איז געווען אין די פיליפינס, און ס'איז געווען פארשידענע healers דארטן. זענען געגאנגען דריי אידן, און זענען געגאנגען פאר healing דארטן, ס'איז געווען זייער אינטערעסאנטע מינע healing זיי האבן געהאט דארטן. און at one point איז ער, דער רבי דניאל געגאנגען פאר עפעס איינע פון זיינע זאכן, און דער healer האט געזאגט, עפעס שטערט מיך דא, וואס, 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 וואס טראכסטו, וואס טראכסטו? און ער האט נישט פארשטאנען וואס ער זאגט, זיין זון האט אים איבערגעטייטשט, ער פרעגט, what are you thinking of, עפעס, דו טראכסט עפעס צופיל פון עפעס. האט ער געזאגט, אינו מלבדו, השם אלוקים, אינו מלבדו, וואס טראכט איך? איך זאג, הער אויף צו טראכטן פאר איין מינוט פון דעם, פאר חס ושלום, ס'איז מיר גארנישט ווערד מיין גאנצן גוף צו אויפהערן טראכטן פאר איין רגע פון דעם, איז אראפגעשפרינגען פון בעטל, און האט אזא מנחה וואס איז געווען נאכדעם, מיט אזעלכע בכיות, דאס איז געווען א מנחה וואס ער האט קיינמאל נישט פארגעסן. שוין, על כל פנים, מ'זעט אמת'ע ערליכע אידן, גייט זיי נישט אן קיין שום מעשות, קיין שום, אזוי ווי מיר זעען אין די גמרא היינט אויכעט, ס'איז אים שוין געגאנגען, איך האלט מיטן דאווענען שמונה עשרה, און דער שר האט אים געזאגט, דו ווייסט וואס קען געהארגעט ווערן? הרג'ט מיך, don't care, איך בין אויף א, I'm on a higher level, איך בין בכלל נישט אין דיין. Longitude, altitude, איך בין בכלל נישט אין דעם גאנצן געגנט. Okay. זאגט די הייליגע תורה, מען גייט יעצט גיין וויש וואש one two three, מיר גיימער זעהן דא אזוי, די אידן זענען שוין אין מדבר דא, מען האט שוין באקומען די תורה, מען האט שוין באקומען די הלכות, מען האט שוין באקומען די שמיטה, מיינט די שמיטה אצל הר סיני, יעצט האלט מען שוין ביי הר סיני. זאגט דער פסוק במדבר א', פסוק א', א' א' א', זאגט די הייליגע תורה אזוי, וידבר ה', דער אייבערשטער גערעדט אל משה צו משה במדבר סיני, אין דעם מדבר סיני באוהל מועד, ביים אוהל מועד, באחד לחודש השני, אין דעם ערשטן טאג פונעם צווייטן חודש, וואס איז חודש אייר, בשנה השנית אין דעם צווייטן יאר, לצאתם מארץ מצרים, וואס זענען ארויסגעגאנגען פון ארץ מצרים, וואס האט ער געזאגט לאמר, אזוי צו זאגן. ומלל ה' אל משה, און דער אייבערשטער גערעדט צו משה, ווי? במדברא דסיני, אין מדבר סיני. ווי איז דאס געווען? פונקטליך וועלכע location? במשכן זימנא, ביי די אוהל מועד. בחד לירחא תניינא, אין די ערשטן טאג פונעם צווייטן חודש, בשתא תניותא, אין די צווייטן יאר, למפהקון, פון דעם ארויסציאונג מארעא דמצרים פון לאנד מצרים, למימר אזוי צו זאגן, וואס האט ער געזאגט? שאו, נעמט אויף, וואס טייטש נעם אויף? נעם אויף את ראש כל עדת בני ישראל, די קאפ צאל פון די אידישע קינדער, וואס מיינט צו זאגן, איך וויל וויסן וויפיל קעפ זענען דא, וויפיל וויפיל מען דארף ציילן דא, וויפיל זענען בני למשפחות צו זייערע משפחות, לבית אבותם, במספר שמות, און די לבית אבותם מיינט צו זאגן, אויב די טאטע איז געווען פון איין שבט די מאמע פון א אנדערע שבט האט מען גערעכנט די טאטע'ס זייט, לבית אבותם, במספר שמות מיט די צאל פון די נעמען כל זכר, יעדן זכר לגלגלותם צו זייער קעפ, מען האט געציילט זייער קעפ, דורך דעם וואס יעדער האט געגעבן א מחצית השקל, נו מען האט אפגעציילט אלע מחצית השקל'ס, און מען האט געציילט די מחצית השקל'ס, איז מען געוואר געווארן וויפיל זכרים אין די age group איז געווען דארטן. Now דאס איז געווען אין די beginning די אידן זענען ארויסגעגאנגען פון ארץ ישראל קיין מצרים, זענען געווען זיבעציג נפשות, דא האלט מען שוין אזויפיל, מען דארף האלטן א קאפ, מען דארף האלטן צאל, און מען קען נישט ציילן one two three four five six אזוי ווי מיר זעהן זוהר היינט, ווייל ס'קען שאטן עין הרע, האט מען נישט געציילט אזוי, וועגן דעם ציילט מען היינט אויך אזוי, נישט איין, מען ציילט נישט איינס צוויי דריי, הושיעה את עמך וברך, ווי איז וברך געגאנגען? וברך קום צוריק, את העולם, יא, און מען געבט א, אדער זאגט מען נישט איינס נישט צוויי נישט דריי, אלע מיני פארמען, מען זאל נישט ציילן one two three, פארוואס? ווייל א דבר, א דבר, די ברכה וואס קומט נאר אריין ביי דבר הסמוי מן העין, וועגן דעם, מען זאגט אויך צייל נישט דיין געלט אויך נישט, וויפיל געלט האסטו? ס'איז דא גענוג, מען cover ט די bills, ברוך השם, cover נאך און נאך, לחיים לחיים. ברוך השם די פארקילונג איז שוין אביסל בעסער, איך בעט איבער די אלע מענטשן וואס האבן עס גע catch ט פון מיך דורך די טעלעפאן, ווייל מענטשן זאגן זיי האבן מיך געהערט היסן, זיי האבן אנגעהויבן צו היסן אויכעט, זיי האבן געפילט מיין pain, מיין מאמע האט מיך גלייך גע call ט, יואלי וויאזוי פילסטו? זאג איך וויאזוי ווייסטו איך פיל נישט גוט? איך האב געהערט אויפן שיעור. שוין, און ברוך השם. So, ווי האלט מען עס? יא, קבילי האסט שוין אמאל געזען א קבלה? דארפסט א קבלה? א receipt? קבילי. קבילי צייל אפ, צייל אפ ית חשבון כל כנישתא, די חשבון פון די גאנצע געמיינדע, כנישתא מיינט כנסת, די כנסת ישראל, די גאנצע געמיינדע, אדער אין ענגליש זאגט מען congregation, כנישתא, כנישתא, congregation. Congregate, צאמנעמען, די צאמקום, די בני ישראל פון אידישע קינדער, לזרעיהם לבית אבהותם, מ'גייט ציילן לויט די טאטענס צד, במנין שמם די צייל פון זייערע נעמען, כל דכירא, יעדן זכר, לגלגלותיהן, פאר זייערע קאפצל. מבן עשרים שנה ומעלה, פון ווען, what's the minimum age וואס מ'ציילט? פון צוואנציג יאר און העכער, כל יוצא צבא צבא בישראל, יעדער איינער וואס גייט ארויס אין מיליטער ביי די אידן, ס'טייטש אונטער צוואנציג בין נישט געגאנגען אין מיליטער. תפקדו אותם, זאלסטו זיי ציילן לצבאותם צו זייער איינזאמלונג אתה דו, ואהרן און אהרן אויכעט. זעסטו דא א חידוש, פאריגס מאל ביי כי תשא האט מען נישט געציילט אהרן ווייל ער איז געווען א חלק פון די עגל, מ'האט אים נישט געוואלט אויפברענגען זיין נאמען אפילו. אבער דא האט אהרן שוין אזויפיל אויפגעטון, אז אהרן האט געטון די עבודה, אהרן מיט זיינע קינדער האבן געטון די עבודה ביים משכן, האט מען אים דווקא יא געוואלט ציילן, געוואלט פארקערט ארויפברענגען די שיינקייט פון דעם. מבר עשרין שנין, פון צוואנציג יאר ולעילא און העכער, כל נפק, די אלע וואס זענען ארויסגעגאנגען חילא, די חיל, פון די מיליטער, בישראל, פון די אידישע קינדער, תמנון, זאל מען ציילן יתהון לחיליהון, פאר זייערע, פאר זייער הערשאפט, זייער איינזאמלונג, את די, ואהרן און דיין ברודער אהרן. ואתכם, און מיט ענק, יהיה זאל זיין איש איש יעדער מענטש למטה צו א שבט, ס'טייטש יעדער מענטש פאר א שבט, איש. א מענטש, ראש, וואס איז א הויפט, לבית אבותיו, צו זיין פאטערליך הויז, הוא, איז ער. וואס מיינט צו זאגן? דער נשיא. ועמך יון גברא גברא לשבטו לגבר ריש לבית אבותיו יהי. זאגט דער פסוק היי, ואלה, און יעצט וועט ער אויסרעכענען אלע די נשיאים. ס'הייסט שוין געווען אז יעדער שבט האט געהאט איין נשיא, און מען הייבט אן פון ראובן. ואלה שמות האנשים אשר יעמדו אתכם. דאס זענען די נעמען פון די מענטשן וואס זיי וועלן שטיין מיט ענק. ס'הייסט ס'איז א representative פאר יעדן שבט. לראובן, צו שבט ראובן, אליצור בן שדיאור, אליצור דער זון פון שדיאור. ואילן שמועת קבריו די געקומען עמכון לראובן אליצור בר שדיאור. און דאס וועט מען שוין זען און מארגן מיר זען וויאזוי אלע נעמען פון די שבטים יעדער איינער געהאט זיין ראש פון די שבטים. יעצט גיימיר צו אריינגיין אין נביא. נביא רעדט זיך פון הושע, אונז האבן שוין גערעדט אמאל דאס ווער ס'געדענקט נאך, הושע רעדט מען פון הושע בן בארי, ער איז געווען דער ערשטער פון די תרי עשר פון די פון די נביאים און איינער פון די גרעסטע visionaries, ס'טייטש זיינע נביאות זענען געווען זייער זייער אינטערעסאנט, אסאך אסאך scary זאכן און אויך אסאך מורא'דיגע hopeful זאכן. הושע איז געווען אין די צייטן דעמאלטס ווען ס'איז געווען ביז ס'איז געווען א שטיק צייט שלמה המלך איז געווען קעניג איבער גאנץ כלל ישראל, נאכדעם איז געווארן מען האט איבערגענומען דארטן איז געווארן איין זון וואס איז נישט געווען וואס איז געווען מלכי ישראל, ס'איז געווארן צוטיילט ישראל און מלכות בית און יהודה, און נאכדעם ישראל איז געווען צען שבטים, יהודה איז נאר צוויי שבטים, יהודה ישראל איז געווען צען שבטים ס'הייסט זיי זענען די majority, אבער ליידער איז געווארן זייער זייער פאר'חרמ'ט כלל ישראל נעבעך איז געווארן זייער corrupted דעמאלטס, מען האט אנגעהויבן צו דינען עבודה זרה אזוי ווי די neighbors, מען האט געוואלט זיין אזוי ווי די neighbors, מען האט געוואלט זיין אזוי ווי יענעם און דעם, די styles האבן זיך אלע געטוישט און די אידן זענען ליידער געווארן זייער אויף א שרעקליכע אופן, זאגן הושע האט געזאגט רבונו של עולם וויאזוי קענסטו מיט די מענטשן, און ער האט געבעטן אזוי ווי רשי זאגט, רשי האט פארציילט די מעשה, הושע האט געפילט וויאזוי די וויאזוי הושע האט זיך אנגערופן החליפם, טויש זיי אויף, דאס איז דאך די גאנצע אלע די גאנצע וועלט איז דיינס, וואס דארפסטו זיי האבן פאר א פאלק, נעם א צווייטן פאר א פאלק. און דער אייבערשטער response איז געווען אזוי, okay, ביסט אין שידוכים יא? זעסטו יענע זונה? האב חתונה מיט איר. אבער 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 נישט, זי איז דיין באשערטע. okay, חתונה מיט איר. און ער האט גענומען און ער האט געהאט איין קינד, ער האט גערופן לא עמי, ער האט געהאט נאך א קינד, האט אים גערופן, ווי אזוי האט אים גערופן? לא רחם, לא רחמי, און נאכדעם האט די דריטע געהייסן יזרעאל, אלע מיני לשונות פון ס'איז נישט מיין פאלק, ס'איז נישט דאס, ס'איז נישט יענץ. נאכדעם זאגט דער אייבערשטער פאר אים, גט דיך מיט איר. טו וואס הייסט? ס'איז די מאמע פון מיינע קינדער. ס'איז די, ניין איך קען נישט. אה דו קענסט נישט? איך קען אויך נישט. מיינט נישט איך קען נישט, די אייבערשטער איז א כל יכול מיינט צו זאגן, יעצט פארשטייסטו וואס דאס מיינט, אז ווען מ'מאכט מיט איינעם א בונד איז עס מיינס און ס'איז די אידישע קינדער נישט קיין חילוק זיי זינדיגן אדער נישט, זענען זיי מיינס, איך הלוואי זאלן זיי נישט זינדיגן אבער עס טוט מיך וויי אבער דאס, אבער זענען מיינס איך וועל זיי קיינמאל נישט איינטוישן פאר קיינעם אנדערש נישט. so דא איז אנגעקומען יעצט אז די ערשטע הושע א' זעט מען דארטן וויאזוי עס איז געווען מורא'דיג פורעניות, און דא זעסטו פארקערט אז והיה מספר בני ישראל כחול הים, זאגט ער וואס איז פשט אין דעם? so רשי איז מסביר דא אז וויבאלד הושע האט געפילט זייער שלעכט מיט דעם וואס ער האט געזאגט החליפם, האט זיך אויפגעשטעלט און געבעטן רחמנות רבונו של עולם העלף זיי אז זאלן אלע זיין גוט, אבער די ספרי שטייט אז רבי זאגט אזוי, אזוי, משל למלך שכעס על אשתו, א מלך וואס איז געווען זייער אויפגערעגט אויף זיין ווייב, שלח אחר הסופר לבוא, ער האט געשיקט א סופר זאל קומען צו גיין, און ולכתוב לו גט, ער גייט שרייבן א גט, עד שלא בא הסופר נתרצה המלך לאשתו, נאכדעם ביז ביז דער סופר איז געקומען איז די איז די ווייב האט זיך איבערגעבעטן און זענען געווארן best friends, יעצט דער דער סופר איז געקומען צו פארן פון א ווייטן פלאץ ער קומט אן יעצט דא, וואס זאל מען זאגן פאר סופר קאלעווער ניין איז א joke cancel, אמר המלך אפשר יצא הסופר זה מכאן חלוק, איך קען אים ארויסלאזן אפילו אן קיין coffee, עפעס מוז ער דא טון, יא קענסט די מעשה אן א coffee? א שוויגער איז אמאל געקומען צום צום איידעם אויף אויף געקומען אריין דארטן זאגט ער שוויגער ווי לאנג ווי לאנג בלייבט בלייבט מען דא? זאגט ער ווי לאנג די ווי לאנג די וועסט מיך לאזן, אזוי אפילו פאר א coffee ווילסטו נישט בלייבן? זאגט ער, בלייבסט דא, וואס זאל מען טון דיר? כלומר ליבו חלוק, זאגט ער אזוי, אמר לו, בא כותב לה שאני גופר, שרייב אז איך גיי דאפלן די כתובה, איך האב שוין א סופר דא, so שרייב א גט, double די כתובה, I'm doubling down די כתובה, און דעם האב איך גערופן די סופר. ביסט שוין יא געקומען, מאך א שיינע אשת חיל פאר מיר. שרייב מיך א שיינעם למצח. על כל פנים, שטייט דא אז הושע, און דאס איז דער זעלבער הושע בן בארי וואס די ספרים הקדושים שרייבן, איך געדענק שוין נישט ווער ס'שרייבט דאס, די חוזה דאכט זיך מען רעדט וועגן דעם אויכעט, אז מ'מאכט א סעודה פאר הושע בן בארי, קען געהאלפן ווערן טאקע בחורים דארפן חתנים ווערן און טוען דאס, מ'מאכט דינסטאג מאכט מען א סעודה פאר הושע בן בארי, כ'האב עס נישט געזען אינעווייניג but כ'דענק עס נאך פון מיין אויערן איך האב עס געהערט. so על כל פנים, דער הושע דא, גייען מיר יעצט לערנען אזוי, והיה, פארציילט ער אין די future, ס'וועט קומען א צייט, מספר בני ישראל, די צייל פון אידישע קינדער וועט זיין, ער רעדט דאך וועגן די, מ'האט דאך יעצט גערעדט אז מ'גייט ציילן אידישע קינדער, איז די הפטורה אייביג זייער similar צו די תורה, פארציילט ער דא, אז די מספר פון די אידישע קינדער וועט זיין כחול הים, אזוי ווי די זאמד פונעם ים, אדער די beach, אזויפיל זאמד, איז שוין אמאל געגאנגען צו א beach און געזאגט, לאמיר ציילן די זאמד, ס'איז נישט מעגליך. אזוי אויך די אידישע קינדער. איי, פרעגסט א מורא'דיגע קשיא. וואס הייסט? גיי אריין היינט אויף Google און פרעג וויפיל אידן זענען דא, וועט דיך זאגן פונקטליך. 16.5 מיליאן אדער 15.5, א מיליאן ארויף א מיליאן אראפ. but די אמת איז, וויפיל מאל האסטו שוין געטראפן אמאל גוים וואס דו האסט נישט געהאט קיין אהנונג, נאכן רעדן אפאר מינוט זאגט ער, no, I'm not Jewish, but my grandmother was. אה, ער האט נישט געוואוסט ביז יעצט, אזוי ווי אים איז דא נאך millions, אדער קודם די עשרת השבטים ווייסט מען נישט ווער זיי זענען. ס'דא וואס זאגן אז אין אפגאניסטאן איז דא די גאנצע פושטאן tribe, זיי קומען, מ'זאגט עס די Indians, מ'זאגט די Chinese, פון איבעראל קען מען טרעפן פלעצער ווי מ'זאגט אויף זיי אז, און אלעס קען זיין אמת. ווייל עשרת השבטים, imagine אונז די כלל ישראל וואס זענען די 16 מיליאן, איז נאר פון יהודה און דאס האט מען אונז גערודפ'ט און געפייניגט און אויסגעהארגעט פון אונז millions דורכאויס די יארן, די אלע אנדערע האט מען נישט געהארגעט נישט קיין גארנישט, ווער ווייסט ווער זיי זענען און ווי זיי זענען, ווען משיח וועט קומען וועט מען אלעס וויסן, און דעמאלטס וועט מען זען כחול הים ממש. so פונקט אזוי ווי כחול הים קענסטו נישט ציילן היינט ס'איז נישט מעגליך, זעלבע זאך אויך קענסטו נישט ציילן היינט ס'איז נישט מעגליך, because דו ווייסט אפילו נישט ווער ס'איז וואס. ס'איז איין פשט. כ'האב שוין געהאט אסאך מאל א אינטערעסאנטע מעשה אזוי. כ'בין אמאל געווען מיט מיין חבר ר' הערשי קרויס, ס'איז געווען, ווי הייסט ער נאר, רייזמאן, קענסט רייזמאן'ס group? יא? ער טוט גייסט אמאל דארטן וואלונטירן? יא? דו אויך אמאל? דארפסט קענסט גיין, שוין. attention רייזמאנס, האבן מיר דא נאך אפאר volunteers. מ'גייט, בחורים זיי גייען וואלונטירן, מ'גייט אין שפיטעלער, מ'גייט אין אין הייזער וואס מ'דארף האבן help, ס'איז unbelievable organization. ווען ער call ט מיך אן, אויב קען איך גיין, גיי איך. איך רעד פאר די appreciation פאר די פאר די פאר די members. דעמאלטס האט מען מיך גערופן מוצאי שבת, איך האב געוואלט צו קומען אויף שבת, איך האב נישט געקענט קומען אויף שבת. מוצאי שבת קום ארויף אין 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 upstate ערגעץ לעבן קעמפ, נישט קעמפ שמחה, אין איינע פון יענע געגנטער דארטן, טאמער קען איך קומען דארטן, וויאזוי הייסט עס נאר? okay. בין איך געגאנגען, איך קען נישט פארציילן די מעשה, אבער מ'קען עס איבער פארציילן נאכאמאל. איך בין געגאנגען דארטן, און ס'איז געווען אויפן, איך האב דארטן גערעדט דארטן, ס'איז געווען זייער שיין. אויפן וועג צוריק, האב איך אריינגע stop ט אין ניו פאלטס פאר gas station, און איך האב געוואלט אריינגיין נעמען קויפן א וואסער, איך בין געווען אויסגעטריקנט, מיין מח האט געהאלטן אין רעדן דארטן, און איך האב פארגעסן צו טרינקען, וואס איך האב יא געטרינקען האט מען מיך געגעבן עפעס א לחיים דא און דארטן, אבער איך האב געדארפט וואסער. איך בין אריין דארטן, און איך האב נישט, איך realize איך זע אויף, דער עולם איז אויף דארטן. ס'איז געווען דעמאלטס Halloween, למספרם. און איך זע דארט טאקע פארשטעלט, בקיצור איך גיי מיין בעקעטשע, און מיין קאך האט געהאט עפעס א גרויסן קאפל אויף מיך, הערשי קרויס האט מיך געגעבן א ריזיגן קאפל, א טאהשער קאפל, און כ'האב הנאה געהאט, כ'האב עס אנגעהאט אזוי, און בקיצור, ווען הערשי האט מיך געגעבן דעם גרויסן קאפל, האב איך עס אנגעהאט, אבער מיין שטריימל האט נישט געפיט דערויף ווייל ס'איז אזוי גרויס געווען, so האב איך גענומען, האב איך געהאט מיין ניגון אין מיין קליינעם קאפל אויך אין מיין טאש, מיין קליינעם, וואס טייטש די קאפל, און אזוי ווען איך האב אנגעטון מיין שטריימל האב איך אויסגעטון דעם גרויסן קאפל אריין אין טאש, אזוי האב איך, שוין, איך קום אן דארטן אין די gas station, און איך walk אריין דארטן, און עס קומען צו צוויי חברה אביסל אנגעטרינקען אויך דארטן, און זיי שטייען צו פארקויפן, זיי קויפן א burrito, וואס טייטש א טרייפענעם דאס, און אויפן וועג ארויס געבן זיי זיי זאגן פאר מיך שלום! און איך גיי, איך האב מיך אויסגעלערנט יארן צוריק אז איינער זאגט דיך שלום, ער איז נישט סתם אזוי ווייל ער וויל דיך גריסן יעצט, ער וויל דיך מיט דיר זיין, איך בין א איד, איך וויל א connection מיט דיך, איך וויל זאלסט מיך געבן אביסל validation אז איך בין א איד. so זאג איך אים, אה, how do you know this? זאגט ער מיך, I'm 2% Jewish. 2%? ווי האסטו 2%? האסט געמאכט א DNA test? פרעג איך אים. ער האט נישט געהאט קיין וואס מיינט DNA test. What do you mean? זאג איך אים, how do you know 2%? I don't know how many percent, it's very small percent. זאג איך, וויאזוי ווייסטו? זאגט ער, ווייל איינער פון זיינע באבעס זענען געווען עפעס א איד. פרעג איך אים, וועלכע באבע? דיין טאטע'ס זייט? דיין מאמע'ס זייט? זאגט ער, מיין מאמע'ס זייט, נישט מיין מאמע'ס מאמע'ס מאמע. זאג איך אים, זאג איך אים, you know you're not 2% Jewish, you're 100% Jewish. זאגט ער מיך, no, my father is Italian, my grandmother is Irish, my grandfather is this. זאג איך אים, but דיין מאמע'ס מאמע איז א איד, so according to Jewish law ביסטו א געהעריגע איד. זאגט ער, no, עס קען נישט זיין, איך בין נישט אויפגעוואקסן ווי א איד. זאג איך, דאס קען זיין, אבער ביסט א איד פונקט ווי מיך. זאגט ער, but I don't have that, און ער ווייזט מיך אויפן, זאג איך אים, דאס איז נישט קיין פראבלעם, כ'לייג מיין טאש אריין, און ברופ, עס קומט ארויס דעם קאפל, און איך געב אים עס א טיר אויפן קאפ, און ער גייט wow! שטייט לעבן אים זיין חבר, און איך זאג אים, you sure it's your mother's mother? און ער דרייט זיך אויס און זאגט, it's grandma's nanny's mommy's mom. זאג איך, you related to him? זאגט ער, he's my brother. זאג איך, this is your brother? זאג איך אים, ער איז אויך פונקט אזא איד ווי איך און דיך. זאגט ער, no no, we're only 2%. זאג איך, דארפסט פארשטיין אז אין Jewish, אין אונזערע tradition איז דא laws, ס'איז נישט קיין monkey business, און according צו אונזער law, איינער וואס זיין מאמע איז געווען א איד, איז ער פונקט אזא איד, so according to Jewish law ביסטו געהעריג א איד ווי מיך און דיך, נישטא קיין שום difference. זאגט ער, זאגט ער, איך האב דאך נישט קיין קאפל, די ברודער, מילא מיין ברודער איז שוין א איד ווייל ער האט א קאפל, אבער איך האב נישט קיין קאפל, זאג איך אים, דו האסט א cap. זאגט ער, no, א cap איז נישט קיין קאפל. ער איז געווען א קנאי גלייך אויפן פלאץ, איז א קאפל דאס? נישט קיין קאפל דאס, א cap. א גוים גייען מיט א cap. So at this point קומט אריין צו גיין מיין חבר הערשי, ער איז געווען שוין זייער דערשראקן, איך בין שוין צו לאנג אינעווייניג, ער האט געמיינט אפשר ער קומט אריין צו גיין עפעס גייט פאר, זאג איך אים די צוויי מענטשן דא זאגן מיך, איך זאג עס אויף ענגליש, they are saying that they are 2% Jewish, and then they tell me that the mother's mother was a Jew. זאגט ער מיר, געט ער זיך א רוף אן, אן פרעגן גארנישט, זאגט ער, אה, you're not 2%, you're 100% Jewish. You, did you speak to him? How do you know? עס איז א law, according to Jewish law, ביסטו. But I don't have a, וויאזוי הייסט עס נאר? און הערשי גלייך נעמט אראפ זיין קאפל, ער לאזט זיין זיין הוט אנגעטון אין א שטריימל, און ער געבט מיך, און ער געבט אים דאס קאפל. יעצט דרייען זיך, נאר זיין ברודער האט שוין געהאט א שטיקל בארד אויכעט. ער האט זיך אנגעטון דאס קאפל, יעצט פלוצלינג קוקט ער אויס ווי א וויליאמסבורגער חסידישע אינגערמאן וואס גייט לויפן צו א כאפצעם יעצט. געהעריג א קאפל, א בארד, און זיין ברודער, די צוויי שטייען, אונז שטייען מיר יעצט פיר אידן, און מ'שמועסט מיר. און די אנדערע גייט, wow, we have to go to church now. און די אנדערע זאגט, no church, די עם הארץ, temple. So זאג איך זיי, ווי וואוינט עטץ? זאגן זיי, מיר וואוינען דא נישט ווייט. So איך הייב אן אריינצוקריכן אין זייער טעלעפאן, זאג איך זיי, דא נישט ווייט איז דא א חבד, reach out צו זיי, גיי אריבער דארטן, גיי מאל פאר שבת, הייב אן connect ן, דא האסטו מיין Instagram, קענסט מיך אייביג reach ן, און ער האט מיך געגעבן זיין Instagram, אריינגעלייגט אין ביי מיר, און אזוי ווי כאילו מ'גייט מאכן א קשר, און ווער ווייסט מ'קען נאך איין טאג מאכן געהעריג דא, שוין, און זיי זענען געווען מורא'דיג איבערגענומען, און האבן, wow, you have no idea what you did now, קען נישט צו זיך קומען, so זענען מיר אידן? יא, מיר אידן, ער קען נישט גלייבן. So ער האלט זיין הענט מיט די burritos אין זיין הענט, און פרעגט, wait a minute, so is that mean I cannot eat this? און יעצט קוקט מען אים אן, נו, יו קענט איט דיס. According, again, according to Jewish law you can't eat this, no. Oh no, דעמאלטס cancel. שוין, ניין, ניין, cancel. איך בין הונגעריג, איך דארף עסן. זאג איך אים, נו, קענסט עסן אזויפיל זאכן. איך ווייז אים די OU, אלע זאכן. ניין, ער דארף א burrito. ער געט א בייס אריין, און אזוי ווי ער walk ט ארויס פון די gas station, ער האלט עס אין די האנט און ער גייט, איי קענט די דיס! שרו! ער ווארפט עס אראפ, ער שפייט אויס, ער וויל נישט, ער טאר עס נישט עסן. נעמט ארויס זיין טעלעפאן, ער גייט ארויף אויף Facebook live, און ער הייבט אן צו מודיע זיין פארן עולם, און אונז גייען מיר, שוין, אונז האבן זיך געזעגנט, אונז walk ן, אונז פארן מיר אוועק. וואס איז דא פארגעקומען דא? און אזוי פארנדיג באמערקט מען זיי פון די אנדערע צוויי פון די זייט ווי ער רעדט, און ער מסביר, און ער געקומען, ער זעט אונז פון די ווייטנס, oh they are here, they are here, און ער קומט צו לויפן, I'm on Facebook live, זאג העלאו פאר מיינע friends, און איך הייב אן צו זאגן העלאו העלאו, דאס איז מיין אונזערע נייע אונזערע ברידערס דא, און אזוי ווי איך הייב אן צו רעדן, בום, ס'מאכט זיך א, זיין battery איז געשטארבן אויכעט. Happens צו מיין battery איז אויך, איך האב פארלוירן זיין contact, ער האט פארלוירן מיין contact, און ער איז געווען עפעס אזוי excited, ער האט מיך געגעבן א קוש אין מיין פנים, אין מיין שטערן, און מען האט זיך געזעגנט, ויפרך לו איש האמת, און מען איז אנטלאפן. איך האב נישט קיין אהנונג וואס איז געבליבן מיט זיי עד היום הזה. For all that I know קען ער זיין ערגעץ א קנאי שרייען יהודי לא ציוני, און און שרייען נו דאס הייסט נישט קיין איד אה. אדער קען זיין אז ער איז אין חבד ערגעץ און לייגט תפילין ביי איינעם. אדער קען זיין אז ער נאך פונקט פארלוירן ווי אמאל. אונז ווייסט מען נישט. אונז דארף מען טון, נישט אויפטון, right? So, וואס אבער זעסט פון דעם איז, אז אסאך מאל טרעפסט א מענטש, כאפסט א שמועס מיט אים, ווערסט געוואר ער איז א איד. שוין אסאך מאל געהאט אזעלכע מעשות. נאר אונז האבן נישט קיין צייט יעצט צופיל, but מיט שם עוד חזון למועד. אז מען טרעפט איינעם און מען have no idea, דער מענטש איז נישט מער נישט ווייניגער א איד. און משיח וועט קומען אלעס זעהן זעהן קלאר. so עס וועט זיין והיה מספר בני ישראל כחול הים אשר לא ימד ולא יספר. עס קען נישט ווערן געמאסטן, עס איז נישט מעגליך, עס קען נישט ווערן געציילט. והיה ממקום, עס וועט זיין אין דעם פלאץ אשר יאמר להם, וואו די וואס טייטש, אויף די פלאץ וואס איז פריער געזאגט געווארן צו זיי, לא עמי, עס איז נישט מיין פאלק, אה, אתם יאמר להם, וועט ער זאגן פאר זיי, בני קל חי, עס זענט קינדער פונעם לעבעדיגן גאט. אה, ויהי מנין בני ישראל סגי כחולא דימא, אזוי ווי די שטויב פון פון ערד, פון די פון די זאמד פון די ים, דלא מתכל, דלא מתמני, מען קען עס נישט ציילן, מען קען עס נישט מעגליך צו מעסטן. מתכל איז מתקל, אזוי ווי משקל, משקל, א שין און א ת' ווערן זיך מתחלף, יא, מתכל. דלא מתמני, ויהי באתרא דאתגליא ביני עממיא כד עברו על אורייתא, דארט ווי דו האסט פריער געזאגט אז זיי האבן עובר געווען עבירה, וואס עמל און וואס זיי זאגן לא עם לא עמי אתון, ער האט זיי געזאגט לא עמי, געדענקסט אז ער האט געזאגט לא עמי, יתובון, זאלן צוריק קומען זאלן תשובה טון, ויתרבון, ויתאמר להון, עמך, עמך דאלקא קיימא, עטס די פאלק פונעם הייליגן באשעפער. ונקבצו בני יהודה, זאל זיך צוזאמקומען די בני יהודה בני ישראל, יהודה און ישראל, די צוטיילאכטס וועט קומען צוזאמקומען, ס'וועט ווערן א שלום צווישן אלע אידן און זיין, אז זיי ווערן איינס, יחדיו, זיי ווערן איינס, ושמו להם, ס'וועט זיין אויף זיי ראש אחד, נאר משיח וועט זיין אויף דעם, דוד המלך, איינער וואס וועט קומען שטאמען פון דוד המלך, ועלו מן הארץ, מ'וועט ארויפקומען, מ'וועט אראפקומען פון אלע אלע גלות'ן, פון די גלות'ן מ'וועט ארויפקומען צוריק אינעם הייליג לאנד, כי גדול יום יזרעאל, יזרעאל רעדט מען דא די צאם די gathering, יזריותם, יזרע, אזוי ווי איינזייען, ס'וועט אויף ס'וועט זיין גרויס די טאג פון איינזאמלען ישראל וואס זענען צושפרייט און צוזייט אין דעם גלות אריין איבעראל, עס איז געווארן אזוי ווי עס איז געווארן א פוילישע אידן, עס איז געווארן אונגערישע אידן, עס איז געווארן Tunisian אידן, מאראקאנע אידן, וואס הייסט מאראקאנע, אונז אלע פון יהודה, Judah, פון Judea, פון יהודה, פון ארץ ישראל. דאס הייסט ביסט א מאראקאנער, וואס ביסטו א מאראקאנער? ווען ביסטו געווארן? נאר אונז זענען געווארן אזוי איינגעזייעט דא און דארט און דארט און דארטן, אז עס הייסט מען שוין אזעלכע אידן פון איבעראל. אבער אמת זענען אלע כולנו בני איש אחד נחנו. ויתכנשון בני יהודה ובני ישראל כחדא. זיי זיך צוזאמזאמלען די בני יהודה און די בני ישראל ווי איינס. וימנו להון מ'וועט שטעלן אויף זיי ריש חד, איין ראש, מן בית דוד וואס וועט קומען פון בית דוד, ויתקון מן ארעא גלותהון, מ'וועט ארויסגיין פון די גלות לענדער. אה, רב יום כנשתן, געוואר ווי גרויס וועט זיין דעם טאג פון זייער צוזאמענזאמלונג. אמרי לאחיכם עמי, עטס נביאים, זאגט צו ענקערע ברידער, עמי, זיי זענען מיין פאלק, זאלן צוריקקומען צו די תורה, ואל אחיכם, און צו ענקער שוועסטער רחמו, די דערבארעמטע, ס'הייסט פארקערט ווי האסט געזאגט לא עמי לא רחמו, געדענקסט האסט געזאגט דאס? פארקערט עמי רחמו, זאג מיר יא, נביאי אמרי לאחיכון עמי, תיבו לאורייתא קומט צוריק צו די תורה, ועל כנשתון ארחיים, און אויף די על כנישתכון, פאר ענקערע ווייבער, כנישתכון אדער קען טייטשן כנישתכון די צוזאמען די כנסת ישראל. די דערבארעמטע, די דערבארעמדיגע, נביאי אמר לאחיכון עמי תיבו לזית מ מ, ריבו בעמכם ריבו, קריגטס מיט ענקער מוטער, די כנסת ישראל קריגט, כי היא לא אשתי ואנכי לא אישה, ושש זניניה מפניה ונפיפיה מבין שדיה, ער רעדט צו הושע הנביא, אז ער האט א אשה זנינים, די כנסת ישראל וואס האט געזינדיגט ווערט אנגערופן א אשה זנינים, וואס ער וועט אפטוען פון אים די זנות פון די פנים און די זנות פון צווישן אירע שדיים, הוכחה לכנישתא לישראל ואמרי לה ארעא היא לא מתעניא בפולחנא וממרא לא מקבל צלותא עד דתעדי. אוי ודא בשי מקבל אפוה, ופלחן תאוו וסוהו מבין קרבו. פן אפשיתנו ערימו, איך וועל אויסטון אן די לבושים, אן די אלע אלע די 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 לבושים, איך וועל אויסטון אזוי ווי אזוי ווי איינער וואס זיך נאקעט אויסטון, מיינט איך וועל אוועקנעמען אלע די בגדים, וואס וועסטו בלייבן יעצט דא? וצקיתיהו כיום היוולדך, איך וועל דיך שטעלן אזוי ווי די טאג וואס ביסט געבוירן געווארן, ושמתיהו במדבר, איך וועל דיך שטעלן אין מדבר ושתיהו כארץ ציה, און איך וועל דיך שטעלן דארטן, איך וועל דיך לייגן אין א וויסטע לאנד, אזוי ווי אין א וויסטע לאנד, והמיתיהו בצמא, און איך וועל דיך טויטן דארטן אין דארשט, אדער זאגט מען דארשט קען מיינען, דאס מיינט לא צמא למים, לא רעב ללחם ולא צמא למים, לא רעב ללחם ולא צמא למים, כי אם לשמוע, כי אם לשמוע דבר השם. ס'איז אזא דארשט, אזוי ווי היינט, דער עולם איז דארשטיג, פארוואס איז דא זיבן צו 10,000 מענטשן וואס טאנען אריין יעדן טאג א שעה plus צו הערן תורה? ווייל מ'איז דארשטיג, מ'איז דארשטיג, יעדער איינער איז דארט, די מויל, די נשמה איז אויסגעדארשט, אזוי ווי אין א מדבר, ווען מ'גייט אין א מדבר, א מענטש פילט ממש ער איז גרייט צו טרינקען anything וואס ער זעט, אפילו יואלי לעבאוויטש האט געגעבן אביסל האט ער טרינקען, ער וויל עפעס טרינקען. ויאמר אסלק שכינתא מנה ועד יקרא ואשבינה רטישא כימיא קדמאה עד לא יתקריבת לפחנה ויוכל רגזי עלה כמו דכל על עם דרו דאווירא על רייסא במדברא ואשבה ארו צדיא ואקטלנה בו וצורתו ואת בניהו זאגט די פסוק ואת בניהו לא ארחם אויף איר קינדער וועל איך זיך נישט דערבארעמען כי בני זנונים המה ווייל זיי זענען קינדער פון זנות ואת בנוה לא ארחם הרי בנין תתאן אינם און מ'וועט שוין זען מארגן ווי עס שטייט ווייטער זאגט דער שלמה עס גייט אהין און צוריק. יא, קודם זאגט ער אז גייט רחמנות האבן אויף זיי, נאכדעם זאגט ער אז אויף די זנות און אויף די שלעכטע גייט מען נישט רחמנות האבן. שוין צו זען מער קלארער מארגן. ווער ס'וועט ווילן וועט צוריק קומען, ווער ס'וועט נישט ווילן צוריק קומען וועט טאקע בלייבן. איך ווייס נישט אויב ס'מיינט ממש דאס, אבער ס'מיינט צו זאגן אז די אז די געדענקט אזוי ווי כאילו די אלע וואס האבן נישט געטון ריכטיג, ער קומט צוריק ווייל טאמער נישט איז עס אזא יא קען זיין וואס גערעכט יא. צו מוז אריין איך האב נישט געדענקט 100% קלאר דאס מוז זען מענטשן מארגן וועל איך קענען מער מיט א קלארקייט מסביר זיין. מסתמא יא טשעפען זיי און צו יא. זאגט דער הייליגער שלמה המלך אין משלי קאפיטל ל' פסוק ח', מען בעט די אויבערשטער, מען בעט די אייבערשטער, שב פון פאלשקייט ודבר כזב און פון און פון ליגנט, הרחק ממני, please דערווייטער מיר פון מיך, רייש, רייש מיינט צו זאגן ארעמקייט, ס'איז זייער שווער דורכצוגיין, ועושר און פאלשע רייכקייט, רייכטום וואס גייט מיך סתם אזוי בליץ און סתם אל תתן לי געב מיך אויך נישט, נאר וואס דען, הטריפני לחם חוקי, געב מיך מיין חק, געב מיך מיין באשטימטע וויפיל איך דארף האבן, איינער האט אמאל געגעבן א ברכה פאר איינעם וואס האט אייביג געמאכט א דאלער מער וויפיל דו דארפסט, האסט א טריליאן דאלער? איין דאלער מער, האסט 100 דאלער? איין דאלער מער, א דאלער מער וויפיל דו דארפסט, ס'טייטש צו זאגן, סתם זאלסט האבן טריליאנס דאלערס און גארנישט טון דערמיט, ביסט דאך נעבעך א געשאלטענער. טאמער דו מוזט האבן געלט און דו האסט נישט גענוג, ביסטו נעבעך אויך א גרויסע רחמנות. so איך וויל אייביג satiated, איך וויל זיין זאט מיט אייביג קענען האבן וואס איך דארף, און נאך א דאלער נאך. איך דארף נישט יעצט זיצן אויף די באנק יעצט מיט פארוואס? הטריפני לחם חוקי. פן אשבע וכחשתי. טאמער פארוואס, וואס ער מסביר פארוואס, טאמער איך וועל זאט ווערן, עס מיך געבן אזויפיל, אז איך האב מיך פארלאזן אינגאנצן אויף מיר, איך קען נישט בעטן קיינמאל די אייבערשטער, איך האב פילן אזוי ווי די אייבערשטער שטייט מיר נאר אין וועג דא, ווייל איך האב אזויפיל געלט און איך האב אזויפיל connections, וכחשתי, און איך האב צו לייקענען אין די אין די source, פון ווי האב איך דאס אלעס? ואמרתי איך וועל זאגן, מי השם? מי זה אייבערשטער? ווער איז דער אייבערשטער? ופן אוורש, און טאמער וואס איז איך פארארעמט ווערן, און איך וועל נישט גלייבן אין אייבערשטער וואס איז געשען, איך וועל ארעם ווערן און איך נישט קענען בעטן צום אייבערשטער ווייל איך גלייב דאך נישט אין אים, וואס זאל איך טון, וגנבתי, איך וועל אים צוגנב'נען, און איך גנב'נען, ותפסתי, און איך וועל צוקומען צו, ותפסתי שם אלוקי, איך וועל צוקומען אז איך וועט מיך צוקומען, וועט מיך נעמען אז איך זאל שווערן איך האב נישט געגנב'עט, איך וועל שווערן צום אייבערשטער אויף פאלש. בקיצור ס'איז א, ס'איז א. א גלגל החוזר, יא. אל תלשין עבד על אדוניו פן יקללך והאשמתו. זאלסט נישט רעדן לשון הרע, זאלסט נישט פאר'מסר'ן אויף א קנעכט פאר דיין האר. ווי זאגט מען, don't be a snitch, יא? טאמער וועט ער דיך שעלטן און דו וועסט זיין פארשולדיגט. וואס מיינט עס צו זאגן דא? זאגט רשי, ער רעדט פון הושע בן בארי, וואס ער האט געזאגט basically פאר די אייבערשטער האט ער געזאגט אז די אידן זענען שלעכט, יא, און ער האט געזאגט פאר זיי החליפן באם אחרת, טויש מען, זעסט מען די נביא מיט די משלי קומען זיך צוזאם יעצט. און ס'איז אויסגעקומען אז דו האסט געזינדיגט, דו האסט כאפן פאר דעם, דו האסט זינדיגן, דו האסט נעבעך ליידן פון דעם. די זעלבע זאך איז דור אביו יקלל ואת אמו לא יברך, א דור וואס שעלט זיין טאטע, זאלסט נישט רעדן שלעכטס אפילו אויף א דור וואס שעלט זיין טאטע און זיין מאמע, ודור אביו יקלל וואס זיין טאטע שעלט ער, ואת אמו לא יברך און זיין מאמע בענטשט ער נישט. דור טהור בעיניו, אויך אויף א דור וואס האלט זיך ריין אין זיינע אויגן און מצוי אסור לרחוץ און וואשט זיך נישט אוועק פון זיינע אומרייניקייטן. דור, א דור, מה רמי עיניו, מה רמי עיניו, וואס האלט הויעך זיינע אויגן און אפיו, און זיינע אויגן ברעמען ינשאו, דערהייבן זיך, זיי האלטן זיך גרויס. זאגט די משנה, יעצט גיימיר לערנען משנה, א נייע מסכתא, מסכת שביעית, not to be confused with שביעות, פון יום טוב שביעות, וואס מיינט וואכן, דא רעדט מען פון שביעית, נישט פון שביעות פון שווערן, נאר שביעית פון שמיטה. אז ס'איז דא א הלכה, האט מען געלערנט, אז אין די זעקסטע יאר קען מען שוין נישט איינזייען פאר די, פון די זעקסטע יאר גייט מען ערבן פאר 3 יאר, די זיבעטע, די אכטע און די ניינטע. so, די זעקס, six, seven, eight, יא. so די אכטע יאר, די זיבעטע יאר טאר מען נישט דאס. ווייל יעצט ווייסט מען אויך אז למשל אויף פסח טאר מען נישט עסן קיין חמץ. ווייל ס'גייט נישט אז ביים זמן געבט מען א ווארף אראפ די sandwich און מען stop ט. ס'איז דא א זמן פאר דעם וואס מען טאר שוין נישט. so וואס איז די הלכה איז, so די תורה זאגט 6 יאר קענסטו פארזייען די פעלדער, און די זיבעטע יאר זאלן זיי רוען. so די זיבעטע מיינט שביעית. דאס רופט מען אן שמיטה. און שמיטה מיינט שמוט, לאז אפ די ארבעט, sit down. שמיטה מיינט רוה זיך אפ, רוה זיך אפ פון שמיטה. און די הלכה פון שמיטה איז צוטיילט אין אפאר זאכן, שמיטת קרקעות, אז די ערד זאל רוען, די פעלדער, קדושת הפירות, די הייליגקייט פון די פירות וואס וואקסן אין די שמיטה יאר אליינס, און שמיטת כספים איז פון געלט. שמיטת קרקעות איז דא צוויי ארבעט וואס מען טאר נישט טון אין שמיטה, איינס איז פארזייען, שדך לא תזרע, און די אנדערע איז שניידן, שניידן תבואה און פירות. נאר אויך אפשניידן צווייגן פון די בוים מיט די כוונה אז די בוים זאל קענען געבן בעסער פרוכט. די זעלבע איז ביי א תבואה פעלד וואס מען טאר נישט אפשניידן די דערנער כדי ס'זאל וואקסן גוט די תבואה. מען טאר נישט שניידן סיי וואס מען האט פארזייט באיסור, סיי וואס איז פארזייט און געוואקסן פון זיך אליינס אין שמיטה, סיי וואס איז פארזייט געווארן פון זיך אליינס ערב שמיטה און געוואקסן שמיטה. די וואס עס שטייט אז מען טאר נישט שניידן, מיינט מען נישט מען טאר נישט בכלל שניידן, נאר מען מיינט נישט שניידן אזוי ווי רעגולער ווי מען שניידט, דאס הייסט אפשניידן די גאנצע פעלד און גארטן, און טראגן צו די שייער, אבער מען מעג אראפנעמען אביסל, אביסל פון די בוים און פון פעלד, אהיים ברענגען שטוב צו עסן. כ'געדענק איינמאל שמיטה בין איך געווען אין איינע פון די מושבים אין ארץ ישראל, זיי האבן געהאט אזעלכע שסק ביימער, ס'איז געוואקסן דארטן, און ער האט אראפגענומען פון זיך, דא עס אביסל, זאג איך שמיטה, זאגט ער ניין, צו עסן מעג מען אראפנעמען אזוי. נאכן תבואה, קטניות און ירקות האבן די חכמים גע'אסר'ט צו שניידן אפילו מיט א שינוי, אביסל אביסל, וויבאלד מענטשן בעלי עבירה וועלן פארזייען און באארבעטן אין באהעלטעניש, און זאלן זאגן אז ס'איז פארזייט פון ערב שביעית אדער פון זיך אליין, און וועלן עס עסן און קיינער וועט נישט מוחה זיין. נאכדעם שטייט קדושת הפירות, בקיצור אלע זאכן צו מען דורכגיין דורכאויס די זאכן. יעצט גייען מיר פרעגן, ביז ווען קען מען אקערן אין א ביימער פעלד אין א גארטן ערב שמיטה? און דאס איז א מחלוקה בית שמאי ובית הלל, מען גייט אריינגיין אין דעם, עס איז אינגאנצן אכט משנה'ס, so bear with me. משנה, פרק א' משנה א', עד אימתי חורשין בשדה האילן, ביז ווען קען מען אקערן אין א שדה אילן, ערב שביעית, די ערב פון די זיבעטע יאר, דאס הייסט אין די זעקסטע יאר. בית שמאי אומרים כל זמן שיפה לפירות, ווילאנג ס'איז נאך גוט פאר די פירות יעצט, איך טו עס נאר ווייל ס'זאל ווערן גוט פאר די פירות. בית הלל אומרים זאגט עד העצרת ביז שביעית. און זאגט די משנה קרובים דברי אלו להיות כדברי אלו, אז בית שמאי ובית הלל זענען זייער ענליך, און ס'איז דא א מחלוקה צווישן אין די מפרשים ווער איז די מיקל, ס'דא וואס זאגן אז בית שמאי איז איז דאס איז איינע פון די פלעצער וואס בית שמאי איז מיקל, געווענליך בית הלל מיקל, דאס איז איינע פון די פלעצער, און ס'דא וואס זאגן אז ניין אז עס איז אז ס'איז בית שמאי איז מחמיר בית הלל, ווייל ס'איז זייער זייער similar, זייער ענליך. משנה בית, איזהו שדה האילן, וואס ווערט אנגערופן א שדה האילן, דאס הייסט א ביימער פעלד, וואס זאל מעגן אויסאקערן ביז שביעית. כל שלשה אילנות לבית סאה. איז די דריי ביימער וואס איז אין א בית סאה, אם ראויין לעשות ככר דבילה, אויב מען קען מאכן פון די פרוכט וואס וואקסן דארטן א ככר דבילה, א שטיק ברויט פון געפרעסטע פייגן, פייגן, פון שישים מנה באיטלקי, פון 60 מנה פון Italian מנה. פארוואס רוף איך עס Italian מנה? גייט מיך אן, ווייל אין Italy האט מען נאך דעמאלטס געציילט די מנה אזוי ווי מען געציילט משה רבינו'ס צייטן, so האט מען געוואוסט די שיעור, האט מען עס גערופן די Italian מנה. חורשין כל בית סאה בשבילם, קען מען דעמאלטס אקערן די גאנצע בית סאה בשבילם פאר זיי. פחות מכאן, אויב ס'איז ווייניגער ווי א ככר דבילה שישים מנה, אין חורשין לו, אלא מלא העורה וסלו חוצה לו. אזויפיל וויפיל דער mister, דער gardener, מיט זיין basket זענען דארטן, קענסטו אויסאקערן דארט, האבן די space דארטן. דאס הייסט, אויב ס'איז דא ווייניגער ביימער, זיי קענען נישט ארויסגעבן גענוג פייגן פאר אזא גרויסע ככר דבילה, מעג מען אקערן אונטער יעדן בוים ארום, און מען מעג אקערן בלויז א קליין שטיקל פעלד. משנה ג', אחד אילן סרק. אילן סרק מיינט ביימער וואס וואקסן נישט קיין פירות, זיי זענען נאר ביימער פון וואס וואקסן ווילדע ביימער. ואחד אילן מאכל, רואין אותו כאילו הם תאנים, אפילו זיי האבן נישט קיין פייגן, קוקט מען כאילו זיי וואלטן געהאט פייגן אויף דעם שיעור. אם ראוים לעשות ככר דבילה שישים מנה באיטלקי, חורשין כל בית סאה בשבילם. פחות מכאן אין חורשין להם אלא לצרכם. משנה ד', היה אחד עושה ככר דבילה, אויב איינס איז געווען דריי ביימער, איין בוים האט געהאט גענוג צו מאכן דארטן ווי ככר דבילה, ושניים אין עושין, צוויי אנדערע צוויי האבן נישט געהאט אזויפיל, אויב פארקערט, שניים עושין, צוויי האבן יא געהאט, ואחד אין עושה, אין חורשין להם אלא לצרכם, עד שיהיו משלושה ועד תשעה, ביז ס'וועט זיין פון דריי ביז ניין ביימער. היו עשרה, אויב ס'איז געווען 10 ביימער אין א בית סאה, מעשרה למעלה, און פון 10 העכער, בין עושין סיי וואס זיי געבן ארויס ככר דבילה בין שאין עושין, חורשין כל בית סאה, אקערט מען שוין יא די גאנצע בית סאה, בשבילם פאר זייער וועגן. און אבער פאר די, אבער פון די זאכן פאר די זיבעט, ביז פון די זיבעטע יאר טאר מען שוין נישט אקערן. יעצט זאגט די משנה, פון ווי ווייסט מען אז מען טאר נישט אקערן? פון די ערשטע הלכה, פון די ערשטע משנה, וויאזוי ווייסט מען טאקע אז מען טאר נישט אקערן פאר די שמיטה יאר, פאר די שמיטה איז אנגעקומען? שנאמר, וואס שטייט אין פסוק בחריש ובקציר תשבות. עכט דאס שטייט פאר שבת. שטייט דארטן ששת ימים תעבוד, 6 טעג זאל מען ארבעטן, און ביום השביעי תשבות, מען זאל רוען, בחריש ובקציר תשבות. אבער בעצם האט מען שוין געלערנט אלע ל"ט מלאכות טאר מען נישט טון. וואס אבער שטייט דווקא דא בחריש ובקציר? און דעם לערנען זיי אויס אז דאס גייט אויך ארויף אויף שמיטה, עס גייט אויף שמיטה ארויף. אין צריך לומר חריש ובקציר של שביעית, אלא חריש של ערב שביעית. ווייל אין שמיטה אליינס שטייט דאך שוין אויך קלאר אז מען טאר נישט. so וואס דען? קומט מען דא אויסזען אז די ערב שמיטה, די זעקסטע יאר, טאר מען נישט חריש ובקציר זיין. שיהיה נכנס בשביעית, וקציר של שביעית שיוצא למוצאי שביעית. רבי שמואל אומר, מה חריש רשות, אף קציר רשות, יוצא קציר העומר, וואס דאס מעג מען יא שניידן מעג מען אפילו. רבי שמואל קריגט זיך און האלט אז דער פסוק גייט נישט ארויף אויף שמיטה נאר אויף שבת. און פארוואס ווערט עס איבערגעחזרט? ווייל וואס? דאס לערנט אויס אז קציר העומר מעג מען טון אין שבת אויך. כאטשיג אין אמת טאר מען נישט שניידן, אבער ווען עס קומט צו קציר העומר מעג מען שניידן אין שבת אויך. משנה ה', שלושה אילנות של שלושה אנשים. ס'איז דא דריי ביימער פון דריי מענטשן. זאג איך נישט אז ס'איז אלע עקסטערע entities און מען רעכנט עס נישט צוזאם, נאר הרי אלו מצטרפין, זיי ווערן צורעכנט צוזאמען, וחורשין כל בית סאה, מען אקערט די גאנצע בית סאה בשבילן צוליב זיי. וכמה יהא ביניהם? וויפיל דארף זיין אפגערוקט צווישן זיי? גליל אומר כדי שיהא בקר עובר, אזא space, 4 אמות, אז א בקר, די פאר, די ארבעטס בהמות וואס אקערן זאלן קענען אריבערגיין בכליו מיט זייערע tools. ס'הייסט, מיט די בקר מיינט זאגן די צמר בקר, די פאר אקסן וואס אקערן, און ס'פירט די אקסן, און whatever וואס ס'איז, מיט די tools, אזוי גרויס. משנה ו', עשר נטיעות, 10 יונגע ביימערלעך מפוזרות, וואס זענען צושפרייט בתוך בית סאה, איבער א בית סאה, חורשין כל בית סאה, מען אקערט מען אויס די גאנצע בית סאה, בשבילם צוליב זיי, ביז ווען? עד ראש השנה. ביז ראש השנה פון שמיטה. היו עשויות שורה, אויב זענען געווען געשטאנען א שורה, מוקפות עטרה, אדער זיי געשטאנען אין א circle, אזוי זאגט דער רמב"ם. דער ראש ברטנורא מיינט צו זאגן אז ס'איז דא א gate ארום. אין חורשין להן, אקערט מען נישט פון זייער פאר זייער זיין וועגן, אלא לצרכן, אזוי ווי מען זאגט פריער, כמלא עורה וסלו, אזוי ווי דער מענטש מיט א basket, אזוי ווי די gardener מיט זיין basket. משנה ז', הנטיעות, די יונגע ביימער, די פלאנצונגען, והדליים מיט די pumpkins, מצטרפין ווערן פאררעכנט צוזאמען לתוך בית סאה. רבי שמעון גליל אומר כל עשרה דליים, ווי ס'איז דא 10 pumpkins לבית סאה, חורשין כל בית סאה, אקערט מען די גאנצע בית סאה, עד ראש השנה ביז ראש השנה, אזוי ווי רבי שמעון גליל, אזוי די זעלבע דין ווי די יונגע ביימערלעך. משנה ח', עד אימתי נקראו נטיעות, נטיעות איז זייער cute, קליינטשיגע נטיעות, פלאנצונגען, ביז ווען ווערט עס אנגערופן נטיעות? רבי אלעזר בן עזריה אומר עד שיכלו, ביז לאנג זיי ווערן חולין. ווען ווערט עס חולין? נאך דריי יאר, די ערשטע דריי יאר איז ערלה טאר מען נישט עסן, פערטע יאר ווערט עס חולין, דעמאלטס קען מען נישט. רבי יהושע אומר, בת שבע שנים ס'ווערט זיבן יאר, דעמאלטס ווערט עס אויס נטיעה און שוין א געהעריגע בוים. רבי עקיבא אומר נטיעה כשמה, א פלאנצונג. דאס איז נאך א זריעה'לע, נטיעה ווערט אנגערופן אזוי ביז א יאר. אילן שנגמם, א בוים וואס איז געשניטן געווארן, איבערגעלאזט א שטיקל א ווארצל אזא א stem, יא, והוציא חליפים, און אסאך מאל זעסטו אז שוין אמאל געהאקט א בוים זעסטו ווי ס'קומט ארויס א קליינטשיגע ביימעלע, so מטפח למטה, אויב די איז ס'איז נידריג פון א טפח און נידריגער ווערט עס גערעכנט כנטיעה, טפח למעלה כאילן, דברי רבי שמעון זאגט רבי שמעון. זאגט די גמרא, מסכת ברכות דף לג עמוד א'. מ'האט געלערנט אפילו המלך שואל בשלומו לא ישיבנו, אפילו די מלך, וואס האט מען געהאט געלערנט דאס אז אז איינער האלט מיטן דאווענען, אפילו די מלך קומט און הייבט אן זאגן שלום, ענטפער אים נישט ווייל דו האלטסט מיטן דאווענען. אמר רבי יוסף, דער יוסף זאגט לא שנו אלא למלכי ישראל, א מלך ישראל ווייסט אז דו האלטסט מיטן שמונה עשרה וועט ער פארשטיין. דאס הייסט ווען מענטשן זיי בעטן אז מען זאל אויף די airplanes בעטן זיי זיי וואלן דאווענען און זיי האלטן אינמיטן שמונה עשרה מען זאגט we ask you all please to take your seats now איז און דער איז א פרומער ער האלט מיטן דאווענען ווייטער איז טאמער ביסט אויף א גוישע דאס דארפסט זיך אראפזעצן. מען האט אים אויפגעהויבן מען האט אים אראפגעזעצט ער פארשטייט נישט אז דא א הלכה מען קען נישט מפסיק זיין יעצט קודם כל לכתחילה דארפסטו בכלל נישט אויפשטעלן שמונה עשרה. קענסט בלייבן זיצנדיג דאווענען שמונה עשרה. ביי אפילו דו פארשטייסט שוין יא, און יעצט איז דא א danger, און ס'איז דא יעצט א turbulence, און זיי האבן אפגעשאצט יעצט אז מ'מוז זיך אראפזעצן, דארפסט זיך אראפזעצן גלייך. איי, ווילסט נישט מפסיק זיין? דעמאלטס שטעל דיך נישט אויף, מוזט בלייבן זיצן לכתחילה. אבער אויף אל על, רחמנא לצלן, אויב חס ושלום איינער דארף מען בלייבן, ווייל ס'איז מלכי ישראל, כאילו, זיי ווייסן אז מ'דאווענט יעצט, וואס שרייסטו? לאז אים ענדיגן עושה שלום במרומיו. נישט איך פסק'ע נישט אז מען דארף טאר נישט, אבער איך מיין צו זאגן די השגה אז זיי ווייסן דא וואס גייט פאר דא, זיי טוען עס להכעיס, זיי זאגן נישט אז עס ליגט turbulence, זיי זאגן plain ווייל די חרדים דאווענען דא. רחמנא לצלן. אבער ניין, פון די אנדערע זייט איז מורא'דיג ווייל איך האב שוין אסאך מאל געזען אז טאקע ווייל זיי פארשטייען געבן זיי א space, דאווענען זיי מיט מנין, און זיי ווייסן אז ס'גייט יעצט קומען, מען האלט יעצט, ווי האלט מען יעצט? אבער רחמים, okay ס'איז גוט, ענדיג צו און ביי עלינו זעץ זיך אראפ. זיי, אויב זיי זענען נישט קיין פייניגערס. sorry. אה, שוין. אמר רבי יוסף, לא שנא אלא למלכי ישראל, אבל למלכי עכו"ם, פוסק, דארף מען יא איבערהאקן זיך, ווייל ס'איז dangerous, א מלך קומט דיר זאגן האלא, גאנצע קוקו, ער קלאפט סלח לנו יעצט. שנעל, מיתיבי, כ'וועל דיר פרעגן א שאלה, אזוי, איך האב א מורא'דיגע קשיא דא, כ'ברענג א, מ'האט געלערנט א ברייתא, המתפלל וראה אנס בא כנגדו, איינער מתפלל געווען, און ער זעט א א אנס מיינט צו זאגן א א באצווינגער, א א רויבער, קומט קעגן אים, אדער ראה קרון, קרון א, האבן שוין נעכטן מ'האט שוין גערעדט נישט געווען פאריגס מאל, א caravan, ס'בלייבט שוין stuck אייביג אזוי, ער זעט א וואגן קומט צו גיין, אזוי שו שו בא כנגדו קומט אים אקעגן, לא יהיה מפסיק, זאל נישט מפסיק זיין, אלא מקצר ועולה, מאך א שנעל, געב א זאג אפ שנעל, ועולה און גיי ארויף אויף דיין וואגן אדער. זעסטו דא אז מ'זאל נישט מפסיק זיין, דלא קשיא, הא דלא אפשר, הא דאפשר לקצר יקצר, ואם לאו אויב קען ער נישט מקצר זיין דעמאלטס פוסק זאל ער אפהאקן און יא גיין. תנו רבנן האבן געלערנט מעשה בחסיד אחד, ס'איז געווען א מעשה אייביג די חסידים, אייביג די חסידים, געווען א מעשה מיט א חסיד שמתפלל בדרך, זיי האבן געדאווענט אויפן וועג, בא שר אחד איז געקומען א גאווערנער דארטן, ונתן לו שלום, און ער קומט צו און ער געבט אים שלום, ולא החזיר שלום, ער איז אריין געטון זיין דאווענען, ער ענטפערט נישט קיין שלום. נו נו. המתין לו, האט דער שר געווארט עד שסיים תפילתו ווילאנג ער האט צוענדיגט זיין דאווענען, און אזוי ער טרעט אויס, לאחר שסיים תפילתו אמר לו, ריקא, דו ליידיגייער, דו חסיד, והלא כתוב בתורתכם, אין ענקער תורה שטייט, רק הישמר לך ושמור נפשך, זאלסט דיך אפהיטן פאר דיך און דיין זעהל, און דו זעהסט נישט וואס גייט פאר אין front פון אזא שר ווי מיר, איך בין דיך גרייט צו הרג'נען אונטער טויט שטראף, און אזאנס האסטו געטון, און טאמער איז נישט גענוג פאר דיך, האב איך נאך א ראיה, איך זעה וואס שטייט, אוי ונשמרתם מאוד, די plague הייבט זיך אן טענה'ן יעצט, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, איך האב דיך געבעטן, עס שטייט אין תורה אז דו זאלסט זיך אפהיטן דיין דיין נשמה און דיין זעהל, כשנתתי לך שלום, אלזא, ווען איך האב דיך געגעבן שלום, למה לא החזרת לי שלום, פארוואס האסטו נישט געגעבן שלום? אם הייתי חותך ראשך בסייף, האט ארויסגענומען די שווערד אזוי געהאלטן מיט א ציטער, ווען איך וואלט דיך אראפגענומען דיין קאפ מיטן שווערד, מי היה תובע את דמך מידי, ווער וואלט דען געקענט אפילו. מיך פאר'משפט'ן און זאגן אז איך האב אוועקגענומען דיין בלוט, איז געוויס א dangerous, און מ'וואלט אפילו נישט געזאגט אז דו ביסט innocent דא, ווייל דו וואלסט ווען געדארפט stop ן צו דאווענען גלייך אויפן פלאץ און מיך ענטפערן. אמר לו, האט ער, המתן, please let me explain, ווארט עד שאפאסח בדברים, לאמיר דיך explain ען מיט מיינע ווערטער, און please don't don't kill me, don't kill me, ווארט לאמיר דיך פארציילן. אמר לו, האט ער אים געזאגט, נו, אזוי, לאמיך הערן, לאמיך הערן וואס דו זאגסט. האט ער אים געזאגט אזוי, דו respect סט מלכות, דו האלטסט איך דארף respect ן מלכות, יא? איך וואלט געדארפט stop ן ווייל דו ביסט דא. שוין, דו ביסט נישט די head, ס'איז דא העכער ווי דיר אויך, דו האסט דאך די מלך. לאמיר דיך פרעגן א שאלה, אויב דו האלטסט טאקע ס'איז אזוי וויכטיג, לאמיר דיך פרעגן אזא קשיא, אילו היית עומד לפני מלך בשר ודם, אויב דו וואלסט ווען געהאלטן מיטן רעדן מיטן מלך, מיט דיין מלך מלך בשר ודם, ובא חברך און דיין חבר קומט, דו האסט א גוטע חבר, ונתן לך שלום, ער געט דיך שלום, היית מחזיר לו, וואלסטו אים צוריק געגעבן שלום? אמר לו, לאו, ניין, ווייל מ'דארף אבאכט געבן פאר די כבוד המלכות, האט ער אים געשריגן, ער האט געמיינט ער ארבעט פאר אים, פאר זיין טענה. ואם היית מחזיר לו, אויב וואלסטו ווען יא צוריק געענטפערט, מה היו עושים לך, וואס האלטסטו וואלט מען געטון פאר דיך? אמר לו, אזוי ווי איך האב דיר געזאגט, היו חותכים את ראשי בסייף, מען וואלט מיך אראפגעשניטן מיין קאפ מיטן שווערד. אמר לו האט ער אים געענטפערט, נו, פרעג איך דיך, והלא דברים קל וחומר, ביסט דאך אזא קל וחומר, ומה אתה, מה דאך דו, וואס דו ביסט א גרויסן שר. אבער שהיית עומד לפני מלך מלך בשר ודם, ווען וואלסט געווען פאר א מלך וואס איז בשר ודם, וואס מיינט צו זאגן, היום כאן, יעצט איז טאקע א גרויסן קעניג דא, און מחר, די טאג וואס ער שטארבט, בקבר, לייגט מען אים אין גרוב פונקט ווי יעדן איינעם אין קבר אריין. אבער דאך וואלסטו נישט איבערגעהאקט, ווייל די כבוד פון מלך, כך, דארפסטו פארשטיין, אני, שהייתי עומד, איך בין יעצט געשטאנען לפני מלך, און נישט סתם א מלך, נאר דער מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא חי וקיים לעד ולעולמי עולמים, ער גייט נישט קיין קבר, ער שטארבט נישט קיינמאל, ער בלייבט פאר אייביג לעבעדיג, על אחת כמה וכמה וואלט איך געדארפט apply ען דיין rule פון נישט מפסיק זיין. ומיד נתפייס אותו השר, דער שר האט אנגענומען דאס, ונפטר אותו חסיד לביתו לשלום, און איז אהיימגעגאנגען צו לשלום. לחיים לשלום. אזוי גייט איין פשט, ס'איז דא אפאר פשטים אויף דעם. איין פשט איז, איך מיין דער מהרש"א זאגט, don't try this at home, ווי מ'זאגט. יעצט קום מיר נישט אן און זאגן א שיינע תורה נאמען פון יענעם. דא זעסטו אז יענער האט געגלייבט אין די תורה, האסטו ממילא געקענט דאס נוצן, ווייל בתורתכם שטייט אזוי. האסטו געקענט נוצן די argument, אבער סתם אזוי קענסטו נישט נוצן די argument. און ס'איז דא איין פשט וואס זאגט ונפטר, די פלא יועץ זאגט ונפטר אותו חסיד, ער איז אהיימגעקומען איז ער געשטארבן. ער איז נפטר געווארן. פארוואס? האסט אים געשאדט. ווייל ס'האט אים געשאדט, אזוי ווי don't put yourself into danger. אנדערע פשטים זאגן ניין פארקערט ארויסגעמאכט קידוש השם פון דעם. בקיצור ס'איז א שיינע מעשה, אבער don't try this on home, טאמער א שר שטייט פאר דיך אין דאס, ס'מוז נישט זיין אז זאלסט טון exactly די זעלבע זאך, אמאל איז געווען אנדערע מעשות, בקיצור ווי ס'שטייט דאס א וואס? סתם פאר זען א מענטש. סתם פאר זען א מענטש? אן א mask? ניין, אפשר צום שיסן. וועלכע שר שיסט נאך היינט? ווער שיסן די שרים היינט? די שרים שיסט מען היינט. יא, אמאל פלעגט עס זיין. אמאל פלעגט עס זיין, יא, היינט די שר דארף זיך watch ן. זאג יעצט די זוהר הקדוש במדבר דף קי"ז עמוד ב', אונז גיימיר יעצט לערנען פארוואס מען זאגט אייביג קיין עין הרע. וואס זאגט מען קיין עין הרע? פארוואס זאגט מען bless your heart? געבענטשט זאלסטו זיין, וואס פשט אין די אלע זאכן? גייט ער מסביר זיין יעצט דא. אינטערעסאנטע זאך, ביי מענטשן זאגט מען אייביג, wow, דו ווייסט ווי שיין, ווייסט ווי גוט דיינע קינדער זענען, ווי וואויל דיינע קינדער, ווייסט ווי אסאך געלט דו האסט, יענער ווערט דערשראקן גלייך, זאגט קיין עין הרע, אה ניין, נישט קיין זאך, רעד נישט וועגן, אה, בעסער נישט צו רעדן, פוי פוי פוי, טשי, קלאפ אויף די מויל, קלאפ אויף די פיס, קלאפ אויף די הענט, קלאפ, וואס איז די גאנצע געקלאפאכץ, וואס גייט פאר דא? דער זוהר הקדוש וועט מסביר זיין יעצט דא די story. שטייט דא אז ווען א מענטש רעדט וועגן די שבחים פון א צווייטן, זאל ער אים בענטשן פארדעם און נאכדעם, ווייל די קליפות קענען נישט דערליידן ווען א מענטש האט גוטס. די סטרא אחרא זעט איינער האט גוטס, אה, מ'האט גערעדט וועגן אים, גלייך נעמט ער אים אפיר, ער הייבט אים אן צו ברענגען אויף זיינע נעגאטיווע זאכן, גלייך זוכט ער וויאזוי צו קענען באשטראפן און וויאזוי צו קענען אים צו מזיק זיין. so וועגן דעם ווען מען זאגט ארויף א זאך וואס איז א א ווי הייסט עס נאר א ווען מען זאגט א גוטע זאך פאר איינעם א שבח, זאל מען אייביג מאכן זיכער נאכדעם צו זאגן אויכעט בלי עין הרע אדער אים בענטשן. רבי יצחק פתח. רבי יצחק האט אנגעהויבן דעם שטייט אין פסוק השם זכרוני יברך יברך את בית ישראל יברך את בית יברך יראי השם הקטנים עם הגדולים יוסף השם עליכם עליכם ועל בניכם ברוכים אתם להשם. אלעס ווערט דערמאנט אין דעם ווערטער דא, האסטו געזען די גאנצע זאך דא. וואס זאגט ער אזוי? שטייט השם זכרוני יברך יברך את בית ישראל וגומר, דער השם זכרוני זאגט ער מיינט צו זאגן זכרוני קען טייטשן דערמאנען, געדענקן, אבער זכרוני איז אויך כל זכורך מיינט צו זאגן זכר, א לשון זכר, מענער. השם זכרוני יברך אילין גברין, די זכרים זאלן זיין געבענטשט, די הוה עלין בחשבונא דמדברא, ווען זיי זענען ארויפגעקומען אין חשבון פון מדבר וואס מ'האט געלערנט היינט, כל זכר יוצא צבא, אלע זכרים זאלן זיין געבענטשט. בקיצור בריך מברך להן, ער בענטשט זיי, ואוסיף, און ער נאך מוסיף אויף זיי, עלי בכל זמנה, אז א ברכה, ער לייגט נאך צו, יוסיף השם עליכם, יא, יברך את בית ישראל, ער איז נאך מוסיף אויף זיי ברכות, מיט דעם ווען ער ציילט זיי. תא חזי, קומען זיי. האי מאן דאמר שבחא דחבריה, ווען א מענטש זאגט א שבח פאר זיין חבר, דבנוי אדער פון די שבח פון זיינע זינען, זיינע קינדער, או דממוניה ווען ער רעדט די שבח אז יענער האט געלט און זיינע געלטער, בעי לברכא ליה, זאל ער אים געבן א ברכה, ולאודועי עליה ברכאן ער זאל אים נאכווארפן נאך ברכות אויף נאכדעם אויך. מנא לן פון ווי נעם איך דאס? ממשה פון משה רבינו. דכתיב וואס עס שטייט אזוי, והנכם היום ככוכבי השמים לרוב, שטייט דארט השם, וואס שטייט דארטן? השם אלקיכם הרבה אתכם, קען מיך יענער זוהר דארטן געבט מיך געבט מיך די גאנצע פסוק. ווי נעמט איר דאס? ווי איז עס? השם אלוקיך אלקי אבותיכם יוסף עליכם הרבה, ווי שטייט דאס דא? ווי האלט איך? יא, יא, אזוי, והנכם היום ככוכבי השמים לרוב. לבשר מקצה, וואס שטייט נאכדעם אויפן זעלבן פסוק? השם אלוקי אבותיכם יוסף עליכם ככם אלף פעמים. זעסט וואס דער אייבערשטער בענטשט דיך נאכדעם נאך מער. נישט סתם בענטשן, נאר תרין ברכאן הוה, ער בענטשט זיך מיט צוויי ברכות, חד, השם אלוקי אבותיכם הרבה לכם, הוא חד דאס איז איינס, יא, השם אלוקי אבותיכם יוסף עליכם, און לבשר, און נאכדעם שטייט ויברך אתכם כאשר דיבר לכם, זעסטו ווי ער בענטשט זיך נאכאמאל, לאודועי עליהם צו ווארפן אויף זיי ברכאן על ברכאן, איין ברכה אויף נאך א ברכה. ואי היא מנה שבחא דחבריה. און אויב דער רעכנט ער ציילט די שבחים פון זיין חבר ולא אודי ליה ברכאן, אבער ער ווארפט אים נישט ארויף די ברכות, מיט דעם איז ער גורם אז מען דערמאנט אויך זיינע זינד אויבן אין הימל, און מען איז מעורר מיט דעם די מדת הדין, און דורך דעם וואס געשענט איז אז ס'קען שולט זיין עין הרע אויף אים חס ושלום, וועגן דעם הוא נתפס בקדמותא מלעילא, ווערט ער ווערט ער גע איינגע מ'ווערט ער כאפט פאר דעם פון זיינע עוונות, פארוואס? ווייל כאילו מ'איז תובע דין אויף זיין חבר אז ער ווערט נענש תחילה, אזוי ווי מ'זאגט המתפלל בעד חברו נענה תחילה, די זעלבע זאך איז אז איינער טוט אזא זאך איז מען אים מעניש קודם, מ'זאגט אים אה, ווער זאגט עס? דער, ווייסט וואס א שייגעץ דער איז? אה, okay, מ'ברענגט אראפ זיין file אויפן טיש. ואי אי מברך ליה, אבער טאמער בענטשט ער אים, דעמאלטס זאגט מען, וואו, ווער האט אים געבענטשט? ער? אה, ווייסט ווי געבענטשט ער איז? הוא מתברך מלעילא ווערט ער געבענטשט פון אויבן. וועגן דעם איז וויכטיג אז מ'זאל זאגן, אז מ'זאל געבן א ברכה, ברוך השם, טאקע האט ער גוטע קינדער, ברוך השם, אז ער בענטשט אים, וואס געשענט איז, אז ער ווערט אויך געבענטשט. ובחסד בעי לברכא ליה מעינא טבא. ס'דא אמאל מ'געבט א ברכה פאר א צווייטן, יא, זיי געבענטשט, זיי געבענטשט זאלסטו זיין. אבער ער מיינט עס נישט אמת'דיג מיט זיין הארץ, ער זאגט עס נאר אזוי. זאגט אבער ס'זאל זיין מיט א פארגינונג, ס'זאל זיין מיט א גוט הארץ, מיט א לב טוב, מיט א עין טוב. בחסד בעי לברכא ליה בעינא טבא, מיט א גוטע אויג. ולא בעינא בישא, נישט מיט קיין עין הרע חס ושלום. ובכולא, מיט אלע מעשים פון א מענטש, בעי קודשא בריך הוא לרחימותא דליבא. וויל דער אייבערשטער זיין אהבה, אז ווען זאל בענטשן א חבר זאל זיין מיט בלב, מיט בלב, מיט בנפש חפיצה, און נישט סתם סתם געזאגט מיט די מויל. פון דא לערנען אונז ארויס א קל וחומר. און מה מאן דמברך לחבריה, מה דאך איינער וואס איז וואס בענטשט זיין חבר. בעי קודשא בריך הוא דיברך ליה בעינא טבא ובלבא טבא, וויל דער אייבערשטער אז זאלסט אים בענטשן מיט א עין טוב מיט א ברוך און מיט א מיט א לב טוב, כל שכן מאן דמברך לקודשא בריך הוא איינער וואס בענטשט דעם אייבערשטן, על אחת כמה וכמה דבעי אז ער דארף איז ער דארף בענטשן בעינא טבא ולבא טבא מיט א גוט הארץ, ורחימותא דליבא מיט אהבת הלב, בגין כך וועגן דעם שטייט ואהבת את ה' אלקיך. דאס זאלסט ליב האבן בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. יעצט איז ער מסביר דא פארוואס ביים געציילט די די ביי די אידן אין מדבר פארוואס האט טאקע איז נישט געווארן קיין מגיפה דארטן, ווייל ער האט זיי געבענטשט און ס'איז נישט געווען ווייל ער האט געהייסן ער זאל געבן א כופר נפש מ'זאל געבן געלט, און ווען שטייט צדקה תציל ממוות, אז מ'געבט מאכט עס א שקל, דורך דעם זענען זיי נישט געווארן געהארגעט. תא חזי קום און זע, הא כמיץ האט מען שוין געלערנט דאס לית ברכתא דלעילא שריא אמילה דאתמנא. א זאך וואס מען ציילט איז די ברכה נישט שורה, די ברכה נישט שורה פון זאך, פארוואס? ווייל מען ציילט עס ווערט עס מוגבל. א מענטש זאגט מען ער האט אסאך געלט, וויפיל? מען הייבט אן צו ציילן ער האט 200,000 דאלער, okay האסט עס יעצט מגביל געוועזן, האסט געלייגט א גבול יעצט. ווען דו לייגסט נישט קיין גבול קען עס זיך פארמערן נאך און נאך און נאך. ואי תימא, עס פרעגן ישראל היכי מתמנן, וויאזוי קען זיין מ'האט געציילט די אידן, אלא כופרא נטלו מינייהו, מ'האט זיי געגעבן א, מ'האט גענומען פון זיי א כופר, מ'האט גענומען כופר נפש, מ'האט געציילט פון זיי די שקלים, א כדי עס זאל נישט זיין עם ישראל א שלא יהיה נגף ולא ימותו דורך די מנין, און מיט דעם אלעם, דורך דעם האבן זיי געוואוסט זייער צאל, און די ברכה איז נישט שורה אויף א זאך וואס מען ציילט, so וויאזוי קען זיין, ווייל למעשה האט זיך זיי געציילט, טאקע נישט אזוי, but מען האט געוואוסט זייער צאל, ווייל האסט געציילט די numbers פון די מחצית שקל. והא מי? איז דער חשבון לא הוה, מען האט אבער נישט געוואוסט די חשבון עד דיתקן שקלא ההוא כופרא וסליק לחושבנא. מען האט צוזאמגענומען אלע דאס, אבער מען האט נאכאלץ נישט געוואוסט די חשבון. נאר נאכדעם וואס מען האט געציילט די coins, so האט מען נישט געציילט זיי, מען האט געציילט די חשבון. ובקדמיתא, וואס האט מען געטון דעמאלטס טאקע? מברכין להו ישראל, מען האט געבענטשט טאקע די אידישע קינדער פארדעם, ולבתר מנאי, נאכן ציילן ההוא כופרא, די געלט איז ווייטער געווען, ולבתר מהדרין און מברכין להו ישראל, האט מען נאכאמאל געבענטשט די אידישע קינדער. אז כדי די חיצונים זאלן נישט געבן קיין עין הרע אויפן סכום פון די חשבון, איז שטארק יעצט אויסגעקומען די ישראל מתברכין בקדמיתא בסופא, אז די אידן זענען געווארן געבענטשט סיי פארן אפנעמען די שקלים און סיי נאכדעם. ולא סליק כמותו, וועגן דעם מתנה וועגן דעם איז ער נישט עובר אין קיין מגיפה פאר זיי. זאגט ער יעצט מתנה אמאי סליק במניינא פארוואס גייט ארויף א מגיפה ווען מען ציילט א מענטש, אלא בגין דברכתא לא שריא במנינתיה, ווייל די ברכה איז נישט שורה ווען מען ציילט, כיוון דסליק ברכתא, אבער אזוי ווי די ברכה גייט ארויף סטרא אחרא שרי עלה, אזוי ווי די ברכה גייט אוועק, איז סטרא אחרא שורה אויף דעם, ויכול להזיק עס קען מזיק זיין מיט א מגיפה, בגין דא, וועגן דעם, במניינא נטלו כופרא פדיונא, געבט מען א כופר א פדיון, דסלקי עליה מיניה מותנא אוועקצונעמען פון די מגיפה און די סטרא אחרא. יעצט גייט מען מסביר זיין וואס שטייט אין די מזמור השם זכרוני יבורך, אז די ביי די ברכות פון די זכרים האט מען געציילט ביי די אידן אין די מדבר, גייט מען מסביר זיין ווייטער וואס שטייט אין פסוק, יברך את בית ישראל, שטייט דארט יברך, די ערשטע מיינט השם זכרוני איז די זכרים, נאכדעם שטייט יברך את בית ישראל, האסט שוין אמאל געהערט פון איינעם איך דארף רעדן צו מיין שטוב, ווער איז דיין שטוב? די בית, די בני בית, בית ווערט אנגערופן די פרויען. יברך את בית ישראל אלו הנשים דאס זענען די פרויען, ווייל בית איז א אשתו, דלא סלקן במניינא וואס זיי האבן דאך נישט, מען האט נישט געציילט דעמאלט ווייל עס איז דאך נאר געווען די זכרים פון בן עשרים שנה ומעלה. יברך את בית אהרן דאס זענען די כהנים, דאינון מברכין לעמא בעינא טבא, זיי האבן געבענטשט מיט די עין טובה בליבא טבא און ברחימותא דליבא מיט אהבת הלב, עס שטייט את בית אהרן, וועגן דעם שטייט את, שטייט נישט יברך בית אהרן, את בית אהרן. הכא נמי נשים דאתברכן בברכתא דלהון, אויך אז די פרויען האט מען אויך האט מען נכלל געווען אין די ברכות פון די כהנים. יברך יראי השם, אלו אינון לויי דאס זענען די לוויים. ווייל ס'איז דא אזוי, ס'איז דא חסד איז אויף די רעכטע זייט, כהניך וחסידיך, יא, כהניך ילבשו צדק וחסידיך ירננו, די כהנים זענען חסד, לוי איז גבורה, איז יראה. יא? so יברך יראי השם דאס איז די לוויים. ווער איז אנגערופן יראי השם? וכולהו מתברכין בגין דדחלין ליה, אלע ווערן געבענטשט ווייל זיי האבן א יראת השם לקודשא בריך הוא. הקטנים, כאטשיג מ'האט נישט גערעכנט די קטנים אין די חשבון, האט מען דא גערעכנט סיי די קליינע און הגדולים, צוזאמען מיט די גרויסע אף על גב דלא עלו במנינא כאטשיג מ'האט זיי נישט גערעכנט אין די מנין. תא חזי קום און זע, לא אשתכח מנינא ביאה בישראל. מען געפינט נישט קיין קיין א געציילט די אידישע קינדער איז ברוך בהאי מנין, זיי האבן געבענטשט מיט דעם מנין, דורך דעם וואס מ'האט געציילט די מדבר דורך די מחצית שקל, דהאי מנין להתברך הוה, ווייל דער מנין איז געווען כדי צו בענטשן דורך דעם אלע אידישע קינדער להשלמה שלימותא דעלמא הוה, כדי משלים צו זיין זייער משלים זייער השלמה אויף די וועלט, דורך דעם וואס מען זיי connect זיי צוזאמען אינעם צאל. ובאתר דברכאן נפקין אתמנן, אין די פלאץ ווי די ברכות גייען ארויס פון דארטן ציילט מען זיי. וואס איז דאס? די מידת היסוד, די בחינת הסוד, דכתיב וואס שטייט באחד לחודש השני, ווען מען ציילט פון אונטן, באחד לחודש השני, דאס איז אייר, דאיהו זיו, עס ווערט אנגערופן חודש הזיו, פארוואס? זיוא דברכאן לעלמא, דאס איז די שיינקייט פון די ברכות פון די וועלט, דמיניה נפיק זיוא לעלמא, פון דעם גייט ארויס שיינקייט אויף די וועלט, און ס'שיינט ארויס די ברכות, דאס איז מידת היסוד. און דאס שיינט אריין אין מלכות. ועל דא אקרי, וועגן דעם ווערט אנגערופן חודש זיו, די צווייטע חודש, פארוואס די זיוא דכולא נפיק מיניה, ווייל די זיו פון אלעס גייט ארויס פון דעם, ווייל דא כתיב שטייט, איז אויך פון די אונטערשטע גייט ארויף מלכות ארויף צו יסוד, איז די צווייטע, די צווייטע ספירה. ועל דא כתיב, און אויף דעם שטייט, די מקור פון די ברכה שטייט, יברכך ה' מציון, ציון איז מידת היסוד, וואס משפיע צו מלכות וואס איז ירושלים, ירושלים איז מלכות, וכולא חד מילה, און אלעס איין זאך, דכתיב וואס שטייט כי שם, דארטן ביסוד, ציוה השם את הברכה, האט דער אייבערשטער באפוילן די ברכה, חיים עד עולם וגומר. וועגן דעם האט מען שולל געווען קיין מגיפה. זאגט דער הייליגער רמב ם, הלכות תפילה, אסור לו לאדם לעבור אחורי בית הכנסת, א מענטש טאר נישט אריבערגיין אין די back פון בית הכנסת בשעה שהציבור מתפלל און די אידן זענען מתפלל, אלא אם כן היה נושא משא ווען ער שלעפט א משא פארשטייט יעדער איינער אז ער איז busy יעצט, או שהיו לבית הכנסת שני פתחים ושני רוחות, אדער עס איז געווען צוויי שילן, צוויי טירן אין צוויי זייטן, שהרואה אומר שמא ילך ויכנס מפתח אחר, אפשר גייט ער טאקע אבער ארויסגיין און אריינקומען פון די אנדערע טיר, וכן אם היו בעיר שני בתי כניסות אז עס איז דא צוויי שילן, הוי זאגן יאמר הרואה, שמא ילך לבית כנסת הרגיל בו, אפשר גייט צו די זיין רעגולערע שיל, ואם יש לו תפילין בראשו, אויב האט ער תפילין אויף זיין קאפ, מותר לו בראש, לעבור מעג ער אריבערגיין, ווייל מיר פארשטייען מיט דעם אז ער איז עוסק מיט א מצוה יעצט, ואף על פי שאין שם אחד מכל אלו, שהתפילין מוכיחין עליו והתפילין מוכיח שהוא רודף אחר מצוות ואינו מבטל התפילה. סעיף ב', המתפלל עם הציבור לא יאריך תפילתו יותר מדי, זאל נישט מאריך זיין מיט זיין תפילה מער ווי ס'דארף, ואף בינו לבין עצמו, פון זיך אליינס רשות בידו אז ער וויל קענען, ואם בא לומר אחר תפילתו, אפילו כסדר וידוי יום כיפורים אומר, וויל זאגן גאנצע וידוי יום כיפור קען עס טון. וכן אם רצה להוסיף בכל ברכה וברכה מן המציאות מעין הברכה, מוסיף, ער וויל מיטן דאווענען מוסיף זיין עפעס וועגן זיין אייגענע געברויכן מעג ער, וויאזוי קען ער עס טון? כיצד? למשל, היה לו חולה, האט א חולה וואס וויל דאווענען, מבקש עליו רחמים אויף ברכת חולים, כפי צרכי שונים, ווען מען זאגט רפאנו השם, קען ער דארטן בעטן א ברכה פאר מען זאל מתפלל זיין פאר זיין חולה. היה צריך לפרנסה, מוסיף תחינה בקשה בברכת השנים, ביי מברך השנים קען ער בעטן דארטן, ועל דרך זה בכל אחת מהן קען יעדן איינער בעטן דארטן, ואם רצה לשאול כל צרכיו בשמע תפילה, ער קען אלעס בעטן ביי שמע תפילה, שואל קען ער פרעגן דארטן, אבל לא ישאל, אבער ער זאל נישט פרעגן לא בשלש ראשונות ולא בשלש אחרונות, ווייל דארטן איז עס שוין set in stone. זאגט די הייליגע די מוסר היינט לערן מיר אונז פון זוהר הקדוש פון וואס איז איבערגעטייטשט לשון הקודש, חלק א', ריש א' עמוד ב'. וואס? דא שטייט ריש א' עמוד ב', הלן והלי. ווענדט זיך וויאזוי מען קוקט עס. זאגט די הייליגע זאגט די הייליגע זוהר הקדוש ויראו האנשים דאס זענען געווען די ברידער פון יוסף כי הביאו לבית יוסף אז האבן געברענגט דארטן צו בית יוסף אמר רבי יוסי אוי לבני אדם שלא ידעו זיי ווייסן נישט צו מתבונן זיין ואינם מסתכלים בדרכי התורה און זיי קוקן נישט אריין אין די וועגן וואס די תורה זאגט אונז אוי להם בשעה שהקדוש ברוך הוא יבוא ווען ווען א מענטש גייט אוועק פון די וועלט, לבקש מהם דין, ער גייט ער גייט נעמען יעצט פון אים דין על מעשיהם אויף זייערע מעשים, ויקומו הגוף והנפש, לתת חשבון כל מעשיהם, און מ'וועט אויפשטיין די גוף און די נפש צו געבן א חשבון פאר אלע זיינע מעשים, עד אשר לא תפרד הנפש מהגוף, וואס זיי האבן נאך וואס זיי האבן געטון ווען ס'איז נאכנישט געווארן אפגעטיילט די נפש און די גוף, בשעת ווען א מענטש האט נאך געלעבט. והיום ההוא, אין יענעם טאג דעם יום המיתה, יום הדין, יום שהספרים פתוחים, די ספרים זענען אפן, כל מעשיך בספר נכתבים, און בעלי הדין מיינט צו די מקטרגים עומדים שטייען דארטן גרייט צו דן זיין דעם מענטשן אויף זיינע מעשים, ואותו היום קם הנחש, אין יענעם טאג שטייט דער מלאך המוות אויף לנשוך אותו, וכל האיברים חרדים ורועשים אלע איברים זיי ציטערן און זיי זיי האבן א פחד דא, והנפש נפרדת מהגוף והולכת לשוב, ואינה יודעת באיזה דרך תלך לאיזה מקום מעלים אותה ווייסט נישט וועלכע זייט זי גייט גיין צו גן עדן אדער צו גיהנום, אוי ליום ההוא יום רוגז ורעש, ס'איז א שרעקעדיגע שרעקליכע טאג, וואס איז די עצה צו ניצול ווערן פון דעם יום הדין? לכן צריך אדם להרגיז על יצר הרע. אויב ווילסטו מאכן מלחמות, זאל זיין קעגן דיין יצר הרע. פרוביר fight ן יצר הרע די גאנצע לעבן, אזוי וועסטו קענען אים מנצח זיין. נאכדעם לזכור יום הדין, און די וועג פון דעם עס צו טון איז צו מזכיר זיין יום הדין, שיקום לפני מלך מלכי המלכים ברוך הוא, אז ער וועט זיך שטעלן פארן מלך מלכי המלכים, ומניחם הגוף תחת הארץ להתרקב, און די גוף גייט גיין bye bye, מ'גייט, די גוף, דו ווילסט נאכטון יעצט צו געבן די תאוות הגוף, אבער די גוף גייט expire ן איין טאג, והנפש נפרדת ממנו, די נפש גייט אוועק פונעם גוף, ושנינו, אונז האבן געלערנט אין ברכות, לעולם ירגיז אדם יצר הטוב על יצר הרע, כדי צו מכניע זיין ליצר הרע, און להתגבר בתורה, זאל זיך שטארקן אין תורה ויראת שמים תדיר, ברוך השם לעולם מן העולם, אמן ו. אמן.